Hore, Om Swastiastu. Halo Sobat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah berada di kediaman seseorang pelaku seni yang tentunya mungkin request daripada penggemar setia OR. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, langsung aja biar kalian tidak penasaran, kita bakal ngobrol bareng Wideka. Hai, Swastiastu. Halo, Swastiastu, Wide. Halo, Kucita. Aduh, makelo sing ketemu ya. Kelo saja. Kéweh saja ngalih waktuné. Nah, sing ja kéweh. Cek, nak karo dan sing ngoyong-ngoyong niki semeton. Ndak sing ngoyong-ngoyong, ada bedik acara, tapi acara maburuh. Astungkara. Patut. Oh, di masa pandemi masih ada kegiatan itu kan sangat luar biasa. Benar, kénten. Wide. Ya. Tiang ke sini mau ngajak Wide ngobrol seputaran Wide niki kan terjun di dunia seni. Nah, sekaligus juga mudah-mudahan dengan tayangan ini, apa namanya, penonton, generasi muda itu punya inspirasi gitu. Nah, sebelumnya Wide perkenalkan diri dumun. Nama lengkap, nama panggilan, kelahiran. Oh. Aduh. KTP nih. KTP ini berat nih. Kan ada biasa-biasa kan jero. Nah, pang tawang jak netizen nama panjang nih, oh. Nama panjang tidak ada yang tahu dén. Ni Madé Budiana. Paling tren dan begitu Dékos. Joh, ah. Joh. I Wayan. Ni Madé Budiana. I Madé Budiana. Budiana. Dékos. Kelahiran, kelahiran. Kelahiran 77. 77. Oh, sebaya Aji. Oh, berarti mangkin 44 tahun ya? Bulan apa niki? Bulan Juli. Oh, beda bulan. Tanggal 9. Tanggal 9, 9 Juli. Betul. 77. 77. Nah, Wide, Wide aslinya dari mana niki? Dari yang Batu Kangin. Asli nak Denpasar berarti ya? Asli lah kota Denpasar. Seken nah kada nak pidanto yén sing Tabanan Gianyar. Ada ya, Denpasar kan sekali ya, benar-benar tiang tuh masa kecilnya, nah itu dah, niki tukang payas tiang dumun. Tapi tiang ingin mengulik dia lebih dalam mangkin. Wide, ya. Semenjak kapan Wide tertarik dengan seni? Dengan seni, kalau ndak salah, dengan seni kalau, ya, kalau ndak salah itu 99 tuh udah. 99, tapi dari seni ngajar tari. Nah, tuni kan maman ngorta nih, kalau Wide aja cuma tamatan SD. Aduh. Dirimu rempong ya, rempong sekali. Sebelum kita mulai, sebelum kita mulai, kita tadi ngobrol dan saya tidak yakin karena kadang tiang kita manusia. Ternyata babarkan. Ya, gini, Bu Jero. Ya, ceritanya makanya Wide tidak tamat dari SD, tamat SD sampai kelas 6, Wide itu dari kecil ditinggal sama orang tua, terutama bapak. Wide itu merintis dari nol, ditinggal sama bapak, ndak ada siapa, ten wénten sira. Wide lah jadi untuk, ya, pelanjutnya, penua kita bisa. Tulang punggung, ya, bisa dikatakan, ya. Kénten. Pun kénten makané Wide demen mak seni, itulah ulih ngajar-ngajar itu tingalné kénten, Bu Jero. Terus melajah ngigel tuh uling dija? Melajah ngigel uling ningal. SD tuh? SD kelas, ya, anggap bo kelas 5 tuh, nepuk-nepuk ja nak ngigel, tepuk kok luung gitu. Milu sanggar? Bareng, tapi di sanggar sing ada bareng di sanggar. Jujur, jujur. Sing taén milu sanggar. Sing ningali gitu. Wide sing demen ngigel nguani, terutama ngigel condong. Loh, pertama kali ngigel condong, men sing ngigel condong nguani, no, no, Bude di banjar sing ngelah murid cowok, tidak punya. Berarti demennya ngigel loh nih. Iya. Condong harus. Pertama kali ngigel tari apa? Tari condong. Nyén ngajin? Ngajin ningali banjar, ningali kaset tapi nguruk-nguruk di banjar gitu. Ningal di kaset tapi nguruk di banjar. Ih, kok hebat gitu ya? Berarti suka ngajin tuh ya? Ah, tapi ngajinnya sih ngajin langsung kita gitu. Ngajin uling dasar, pertama, pilas kanan, pilas kiri, agam kanan, agam kiri, seledet kiri, seledet kanan. Tuh kan terus dia nyereksek kan, ya. Setelah itu baru dasar, condong, cengket dan naik nerudut. Nah. Wide, kalau boleh tahu dari keluarga ada keturunan seni nggak? Kalau dari keluarga ndak. Kalau berarti dari Wide sendiri niki? Kalau keluarga ibu mungkin. Ibu ndak ja bisa nari? Ibu ndak, ibu Wide mungkin asli Singapadu, Banjar Abasan. Tapi sing bisa ngigel. Ndak bisa ngigel, ndak. Oh. Mungkin itu mungkin. Misi bedik mirip seninya, darah seninya. Nah, terus lanjut akhirnya niki uniknya kadén tiang di Kokar sing taén sih. Apalagi ke Kokar, tapi bergaul ke Kokar. Nah, itu kok bisa kemo bergaul ke Kokar? Bergaul ke Kokar, anak murid didik Wide di Banjar waktu tahun itu ada masuk di Kokar, Mbak. Ah, ya. Ada Wide dengken orin Mayasa kemu, ditulah Wide happy-happy ria. Terus melajah mayasin tuh uling dija, Wide? Ah, melajah mayasin uling jujur dengan nenek pertama kali Wide sing langsung mayasin. Pertama kali Wide nasar gen lalu khusus orang naik tingkat. Naik tingkat. Kelas pedak kan, oh. Foundation ada murid 100 tuh dasar. Jujur ja sing ngisap ke guru Pak Man Sukamo ja nak live ya jadi modelnya kurang bawa tuh bawa nasar 100 gitu. 100. Ah, 11 Badung 100 nasar murid lah kanti bedak pipa nomor 5, oh. Ajak ke dokter sing ada kreolan. Pipa kocok pio keta murid bejegeg ajak emen. Ya, aduh, aduh, terus. Aduh. Setelah itu, nasar murid mekluk-kluk, uluk-uluk kan Sukamo. Mekluk-kluk. Dan kita tuh Aji. Oh, tapi the best loh. Yén cara ngaé balé, yén sing raga nasar malu, sing kedua ke finishing loh. Benar, benar. Ah, nasar Wide, aduh kenyel lo, cang. Kéné bio amai banyi nasi wéng, gitu Firna. Aduh. Tahun nak sing ada sanggar, sing ada tuh nasar dah begitu dah. Telah bedak, oh, nah itu potong nak sing ada bedak kéné, wék-wék bedak nomor 5 tuh kan dempul-dempul nah sepaengal nak ni itu bi. Lah bekati mekeluk-keluk, biin ke sanggar lén sanggar lén kéné lah masaut. Ya, turaksa né biin, liu-liu kéné pembantu Ide modelnya. Eh, Man, bang yang ngenang, Man, pedalem ngaé alis malu. Ngaé alis gén. Nah, ada orang murid nang 50, alis 50. Ada alis mai. Yén nyana yén lawak pidan ada, misalnya jero nggih yén ada lawak pidan orang apa ya lawak tuh. Ada mai alisnya. Aduh, aduh, sing tahan. Aduh, sing tahan, saya nggak bisa. Kéné Pak Pancik apa? Budok nyi, kita nyi, kata. Kena ya kéné anak kéné bisa. Dah kita kéné bentuk alis nah, bentuk iya nak ada mekuris. Lim sing ada melim-lim jujur. Tidak ada melim kecuali orang ujian diisi baru pakai lim. Tahun itu ya, tahun depan tuh kalau nggak salah 89-an tuh. Oh, iya, iya. Itu dah. Oh, nu bagian umur 7, ih, 10 tahun Wide tuh, 77 lahir ke 8, 8, oh, 12 tahun. Oh, mesti totoan tuh modelnya Wide nah kéné Pak Man gitu maksudnya anu paling booming langsung ngajak totoan tuh dah ila-ila ba modelnya totoan tuh bu jero langsung tuh bawa alis-alis gén nah nyak benak anak kéngkén tuh kan tahun itu tidak ada modelnya. Sing ada pernah, wih, pang kéné, pang kéné sing ada. Jujur, jujur. Misi sedeng, misi kéné tidak ada. Oh, begitu. Nah, bejegek mah. Begitu suud gitu. Do biaya bangai anu alis. Ngamen negeno. Ada murid satak ke satak, bener ngamen. Nyi napih-napih gén nyiwek kan gitu nak naik tingkat jero. Jero ngamen-ngamen nyi napih-napih yo. Ni nyabuk-nyabuk nah. Nak masabuk nak sing ada staples. Sing ada bu jero. Lilit kan dulu. Nah, sampai jani dia bekal itu bu jero ya bekal. Nyak ngamen lagi begitu mi kenyel. Kenyel nyi wéng ngakang wang, oh, jujur tahun tuh ya kayaknya lumayan lah dah. Man, kalau nak Wide jujur sampai jani bujur sing ten mikir honor. Honor tidak pernah. Oh, nyak ben bulan-bulan Desember tuh ada telah kalender lingkar lingkar. Mayas dini nak naik tingkat mayas di TK dini telah lucu nih. TK né ya aja masih di TK né Pak Madin di Lumintang. Ya suud mapayas bu jero. Suba kéto Pak Emen né, udah jangan nangis, biin kénuang. Oh. Aja kénuang né bedak nomor 5 tuh beres tah né. Sabar. Pas gedeg kamu jero Pak Paro aja suud. Udah betakon, mau kencing ya enggak, mau gini ya enggak. Ibu. Sing jaga. Nomor 5 udah cerut kita, udah nomor 5 tuh perut kita. Tapi dah lucu, Bu Jero. Pengalaman, ya. Pengalaman. Tapi anggo lucu masih, Bu Ibu. Tapi Wide, akhirnya Wide kan bergaul nenen ngajak nak-nak di Kokar awalnya ya, di Kokar, malu. Kadénné bon masuk ditu sing itu adéné. Kadén tuh mungkin mama orang, oh, Dékos, ya, Dékos, Dékos, nak Kokar ya. Sing, nak sing nak Kokar, nak murid deh dini. Oh, kadén cang nak Kokar. Sing begitu konya benar murid cara Dedi, oh, nyam begitu. Eh, nak sing, nak cang timpal, nak dini udah cang mayas gitu. Nah, bagian ngaman ya, mai gitu, bah. Nah, terus nama Dékos tuh dari kapan? Apa dari Dari memang dari pidan jak Dékos, sehingga kadang cerita, ada nak ngekos. Oh. Sebelah rumah, oh. Hah? Kemu ide kerang-kerang abang-abang piring, ide nasi, ora ke nak ngekos ini sebelah rumah begitu. Dékos ke badan masih mai ding di nasi sik peno. Kos, kos, kos kita. Sampai jani dane Dékos, booming lah Dékos. Berarti itu sebelum ke Kokar. Belum, belum. Berarti bo nama panggil. Bo nama panggilan. Uling cenik ya. Oh, cenik. Oke. Begitu katanya guys, ulian ngaba piring, yang ngide-ngide nasi, sok nak kos, Dékos ada nih. Oh. Sampai ada ngaé restoran Dékos, kadéna Widi ngelah saha. Ada nak nelpon. Oh. Dékos ya ini ya yang punya saham di sini. Ndak, saya Dékos, Désa Rai gitu. Oh, tak kirain punya saham di sini. Ndak. Nah, kalau gitu namanya itu kan ikut kecemplung di sana Dékos. Padahal Dékos itu di Dékos. Dékos Désa Rai. Rai, ya. Terus pada umur berapa tertarik Désa Rai, kalau ndak salah tertarik, kalau ndak salah ada jero nah. Kalau ndak salah udah umur hampir 30-an. Oh, umur 30 tahun. 30, 25-an tuh dah. Tertarik. Tertarik. Nah, nika awalnya gimana? Dan tiang potong sedikitnya. Wide, tiang ketemu Wide nika kan waktu tiang nari Truna Jaya di Art Center Kesirat Nawa, Wide nengah mayasin. Iya, sih, semua ya kan. Iya. Zaman tuh memang, aduh, kéné banget tuh riasannya benar-benar mantap. Emang sing ada nih ngalahin. Dan saat itu tiang kira Wide anak ISI. Itu dah Apakah dari anak ISI itu mengawali Wide menjadi Désa Rai karena sering bergaul di ISI? Iya, gini ceritanya, untuk ke itu Wide dumun, ya ningal uling nutut-nutut be, tertarik lah sama itu. Arja. Arja. Nutut-nutut téh. Oh, nutut-nutut, Bu Jero. Nutut sira niki? Pertama, nutut té arja coblong pamor, nutut té gento turaksa sukama. Oh. Setelah itu, nutut té manah ceprinting, arja semarakanti. Nguda nek ngamenin masih. Ndak ngamenin, niting tas. Oh, nih. Niting tas. Niting tas kin ngalih Aqua. Mancen asin tuh. Oh, zaman tuh. Aing ulang ayah, ho, angwang tuh mulih paling-paling bener beli nasi hijau pada tonton gitu. Itulah awalnya begitu tertarik. Langsunglah sing ada Désa Rai tahun itu, tidak ada Désa Rai. Tahun kuda nika? Kalau ndak salah 2005, 2006 itu belum ada, Jero. Cuma hanya, cuma ada ya, Sukama, Dék Cilik, habis itu, Ajus, yang cowok nih tak bilangnya, ya, paling yang pelim nge, kecitangnya modelnya langsung, Gus Dono. Gus Dono. Tuaji Gus Dono. Nika peran Désa Rai ngeliku. Heeh. Nika kan dumun. Ya, sedang eksis-eksis nih, Arja Muani. Iya, ya, bisa Arja Muani, dikatakan, kénten ampun. Ya, ya. Tapi dumun, genika harus raga bangun nika ajak dua, harus paketan. Kan ada siki-siki. Oh, kénten. Nggih. Tampung itu tiang paling ngalih setelah kénten nah model tertarik, sing man paketan. Tidak ada paketan, dia paling, Bu Jero kénten. Tapi suba aja ngigel. Ngigel ampun kapa-kapa. Tapi dija pertama kali ngigel Désa? Pertama kali tiang ngebah di banjar. Diki. Diki. Heeh. Anak kedék sing ada. Lén gending. Sing ada anak kedék. Sing anak kedék. Bemunyi kéné kan berada di banjar ibu-ibu. Oh, Dékos tuh, Dékos. Telah munyiné telah. Tuh, apa buat tiang? Terus itu kan misi magending, Wide. Magending. Magending tuh ke titiang takut kena munyi manis sing kéné, Bu Jero. Datar aja. Datar titiang takut kena munyi manis pangidang pesu kéné. Heeh. Begitu kan mecelap. Likunya? Liku tahun depan tuh, video di Kerandan, dia ada di, ragana di Condong, tapi man ngetes tiang, nah di banjar gali banyu malu, gitu, anget ya, nika awalnya. Heeh. Begitu setelah Begitu niki tiang ada langsung ajak tiang modelné ke Tabanan. Tegang Liku Kacanging, Turaksa. Wéng ganti jap nénéna, wéng nah, ganti jap nénéna. Nah, Liku Luh wénten masih. Nah, modél cara Liku Badil Sanur di désané jap dina kéné-kéné mbok tatak, oh, gitu. Oh, nah, uling ditu lah modélné. Oh, di kos né, nika, gitu. Iya, iya. Ketemu langsung tiang pada makelo-kelo, makelo temu langsung ajak Tika. Dan bangun. Nika di tahun? Tahun kalau ndak salah, Tika kalau ndak salah nika kari kuliah ke. Di ISI. Di ISI. Kuliah di ISI, nika tiang ketemu di Banjar Obok, nika pertama kali tiang, oh, kayaknya niki dah cocok paketan tiang niku, gitu. Ya, setelah berjalan, terus berjalan modélné, langsung ketemu, langsung niki arja di ISI lah, anggap arja di ISI. Ketemulah sareng nika pun Dedi Tompel, nika begitu Ali Tangkas, begitu Tulelung, begitu Tika tiang. Nika ada awal, nika ngayah-ngayah géné setiap peteng. Kén nguék peras. Nguék. Sing misi sari. Ya, sing misi. Wék peras, wék peras, ketis basa, bepragat. Oh, mulih, mulih. Di mobil begini terus, gini. Sabar, coba. Gitu ajak konyangan nika, Aji, ya, Kucita, proses, gitu. Proses belajar, ya. Udah malu nah, nah. Apa dan geruk waktu itu, Widi? Luntang-lantung asalnya apa-apa dong. Ya, luntang-lantung. Oh, luntang-lantung ya konyangan. Kini Bapak Pak Narto yang gitu kan, gaya ini banci grup di gitu. Oh. Ayo luntang-lantung ya ini. Ah, kita tuh Aji begitu. Oh, gitu. Nah, begitu tetap tiang kumpul yang di ISI kumpul, itulah mulai tiang modelnya ningal payasan di ISI. Oh, kini, oh, misi tempel lima. Oh, misi kini, itulah mah kini. Kini langsung konyang. Oh, di kos beluung ini lumayan payasnya, luung, luung, luung. Kénten ada sebut jero tahun itu. Akhirnya setahun itu menjadi penata rias, mulai dikenal, ngarja-ngarja pun mulai. Waktu itu prembon tapi arja? Prembon. Prembon, oh, ya. Makanya arja gén tahun nika ampun agak redup, makanya Pak Man Narto nika ngene, "Pih, yén nu ké idup arja né, né, cocok ja beci magrup jak néné, anu, nah, ci lumayan-lumayan néné, soal ci masuk dini nu," kénten begitu. Nih, kamuang prembon ya nih, kini soalnya bawa ada lawak, nika lawak cuma nika mantan. Oh, udah mulai masuk lawak, lawak ya, nika ampun ya. Lawak tahun nika Ngurah Séngér sareng Sangar. Tahun nika. Sempat juga kénten? Polih. Kolaborasi? Koé pas, sampai pas sebut tiang. Berarti pidan Widi hampir bisa orang terus bengigel nggih? Sungkara. Makanya nyidang aé, oh, Bali ini. Dan ya kita tuh aja ngaé Bali nih, karena ulan ngeling, sebet, ilah-ilah lakuna, ujan, kene ba inget di banya, ngaba tas kresek, pempan pakaian itu, nak kelujan, sing ada nak ngatas, sing negak onda, jak tiang Tika ngeling di Gianyar, tiang telah kanti ujan, tapi pakaian tiang sing belus. Tas kresek, tas kresek. Waden pakaian kene carane, Bu, jero. Tas kresek, pakaian desa, ya, pakaian kresek, tas kresek di tengah malu, jang. So gitu. Waden tas biasa, di ujan tas, pakaian ke sing belus, tas di sisi kene belus, tas di tengah pakaian sing belus. Oke. Ujan ngeling betian di lapang Gianyar, jak tiang dua mapangan, jak tiang Tika, ja almarhum totoan tu. Kene, weng, weng, cang suud berarti kene, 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 cang weng gak ona, ke, bro. Nah, mobil lah lagi banyi, nak ngelanyi. Aing, gitu, tiang masih masaut, aing. Oh. Iya, iya. Iya, sekan bejero onen ada senggol atau tonen atau tu makan kene, aduh, kene beraga kau begitu. Oh, lucu, tiang di metro ben tiang ten bejero. Nak ngelah gaé dua. Biin tiang perjalanan ngigel ke orang tiang bejero. Bakat tiang macelep ke jeron Bu Jero dumun. Pertama nak ngelah gaé dajan ke jeron Bu Jero tiang. Oh, pregina nggih, nggih. Ngopi ja tiang beneh, lengkap nggih. Dikun tiang durung rauh, durung gitu ya. Telepon ya ka ci dija, cang dajané. Ih, dajan dija ni, dajané nenek nak ngelah gaé. Ih, cang nak delod, ci, baiduh pesiup cak kupin. Begitu teka nu ngelah gaé. Ten tiang alih, ten niki ya, nak lén, ten ngadang gitu, nak dajané ngadang. Bu, ampura tiang benunas wedang, Bu. Ih, ten napi nak, malih nggih, malih nggih. Sing titiang tiang, piye tiang pindah tu aja, pi. Oh, siap. Ih, nggih, piye rabo tiang katung tiang ajak tas yang berjalan. Berami. Yang nak maaf masih gitu. Mi, kénten Bu Haji, nah, suka duka nih kok. Aduh. Widih. Pengalaman. Berarti pengalaman. Pengalaman ya, bisa dikatakan. Nah, Widih, seperjalanan Widih kan jak Tika nih sesuatu. Ya. Terlepas dari jak Tika, taén sing ngajak grup né lén? Ah, ada Sutika langsung Sweka. Oh, Sweka. Sweka makelo ajak Widih tonton. Nah, ya orang Widih, murid orang Widih tonton masih Widih yang sing bisa kéné-kéné. Nah, orin masih kéné makelo, habis nika ya ngelah acara dan sebagainya pada kéné, Widih ngudésak makelo sampai lah 3 tahunan lebih tonton. Widih melajah désak sempat ada sentuhan dari senior ndak, Widih? Belajar désak dapat sentuhan. Setelah bang gending jak Turaksa, bingung konyang. Nah, gending begitu. Konyang kéné seniman untuk Tabanan, untuk Gianyar, semua seniman nu, ya, nu lawas-lawas kita nu tua-tua begini. Dékos, dékos, dékos. Nah, lumayan ya, tapi gending nih sing bisa gitu. Nah, asli éménné orangnya sing padu gitu. Ya, oh, gitu, begitu. Kéné langsung coba maan tiang ke Punggul melajah magending. Di mana nih, Kak? Di Punggul, orin tiang ajak almarhum masih Pak Diswarco, jak kemu ya bejang si Aji Punggul lah. Di Punggul, tan Aji anu di RRI mangkin. Aji nika di Coblong Pamor, dumun dados condong. Mrika tiang di nak makelo di uruk di bilang cengkok, nak wak tamat SD, jadi uruk cengkok kéné-kéné kan sing tawang. Benar kan tiang gending dumun, titiang takut gitu, tiang nak ten bisa nyengkok, yang ten bisa, jadi sing ya masih tang kita jero begitu. Jujur ke tiang jero begitu. Kemudian selamat tiap hampir tiang tiap 2 minggu, 1 minggu dua kali ke Punggul. Hah? Negak onda, betiang gending-gending, betiang gelur-gelur, sing bakat-bakat, ya masih bu jero. Telah benak kéné nak nguda, ya totoan-totoan magending gitu, betiang magending di Punggul gitu. Ah, nak melajah magending ya mirip apa? Mu aji kéné aji nika ija ragané di jero ke tidak menyingak begitu. Di nak magending makelo, kangwang malu nah dina, kénten bu jero makané makelo, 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 sing masih bakat gending, menakoh masih Turaksa, nu gending nyi kéto, tonton sing bakat nyi udah napas nyi dini sing bakat kéné kéto, sampai jani ya sing bakat bendah buntu gending. Titiang takut kena munyi manis. Tapi pragat aja kan gending. Pragat ya, pragat gula tengah-tengahné, nah bener lamun ke pragat unglo ilah-ilah lakon dah ketan bu jero. Pragat di sio danang, oh, gitu nak muntu ke bu jero, bu jero camplung, dia nak ngopian ya bu jero. Bo jadi kula nanu kéto nggih kénten nak tiang bu jero main nak kéto bu jero pasti. Ya setelah makelo-kelo liu nak bu jero modelné sentuhan nika. Nah berarti ya bo bo. Nah ke Tabanan ngigel. Boy, tapi muncuk nang unden, unden. Itu nih sing bakat itu pun itu tuan tuh gitu. Mas maro nak nawang-nawang gending-gending ka bu jero. Oh, pindah-pindah nak sing. Do bedé, sengken yang penting pesu ge malu, yang penting bang di pesu malu sada désak. Itu kalau ngalih désak nyang ke nganti nyi kalau mani gitu. Nyak betiang magending gitu, modelnya gitu kangwang, yang penting ngidang Ratu, mudah sekali semang pun wénten api tel wacana. Wut, ba, ramé durung puput bawasa. Ramé asané di pura. Cerap, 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 cerap. Ya, udah, bodoh dah. Pokoknya. Pokoknya, pang idang cerap jak pesu kan. Oh, udah, udah, udah. Apa nih kalau orang? Jekan bu jero. Flow pidet yang jadi ke ngematiang sing jadi kan lah ngematiang gamal tuh. Apa nak pidana tan bani kang ngecos penabuh. Tan bani tiang bu jero sekan nih pidana-pidana. Tapi lawaan sendiri. Iya, aduh apa nih orang. Oh, gini, gini. Wénten tiang niki dados panyeroan ngiring niki. Semah lemah peteng, tiang sebang gaji, semakin ini harus pakam. Muntuh gé anak sing dadi. Bajang tiang kéné kanti mategil, sing ada anak kéné gitu. Nyerit bet tiang liku. Muntuh ke surat sing sini tanah ke ngucap penabuh dadi, béh, sing dadi bu jero. Nah, itu ya. Ya, tahu. Sing cara jani. Jakti, ya. Jakti. Jani kan sekan tabuh ya. Jakti. Oh, gitu, bodoh. Wénten tiang riki di gumi riki, dados tiang panyeroan, ngiring tiang riki, praratun titiang, lalu lemah peteng tiang ngayin, tiang kénten ngajan ngelod tiang, napi tiang ten polih riki ya, kanti bajang tiang kéné ngepok nak sing ada, kéné pang telu pok nak wani, nu masih dadi pembantu, gitu, wah. Menggelur. Kanti apal. Apal kéto kena apal. Widih, tapi uniknya dia sempat kolaborasi sama Widih juga sekali aja, sama Bondres STI Bali ya waktu itu. Tapi sebelumnya, sebelum Inovatif juga Widih katanya sering juga nari ya sama STI Bali ya. Dumun. Sama Tika juga ya. Sama Tika, sama Beli Bonar. Nah, nika pun STI dumun nika. Lah, berarti ya. Habis nika ketemu lah ajak NKP. Sempat juga NKP. Wih, bekelut yang ajak nika ke, Sebelum sanggar, napi, Lolak nika dumun tiang. Dumun tiang Tika, setelah Tika lekad das Mang Badung. Iya, iya. Mara tempel Tika ajak Mang Badung. Berarti Widene pamakelo, berarti bergelut ya. Iya, bergelut, waktu PKB jujur Calonarang sama Gases itu nggih jujur tiang Bu Jero. Sampai tiang kene tiang nak sing sanget tiang jumah, nak kene nak ci kija nak sing matakon, adik tiang sing matakon, jujur, apa adik tiang sing matakon, kene tiang saut munyi. Ping pidan ja cang ngigel di ada candrone. Gitu tiang nyereksek, mun sai tiang nyereksek, tiang mayasa PKB, biasa tiang ajak bantu kamu apa sai. Ping pidan ja tiang ngigel dini, model ngigel memunyi. Tiang kelurin, tiang nyaman, tiang jumah. Itu tiang saut munyi nika Bu Jero. Oh, jak kapet Mang Gases lah tiang nganggo. Tahun 2008 nika. 2008 nika Bu Jero. Begitu Dedi nu dadi nguruk tari celuluk. Oh, apa, tari celuluk ditu nyang ketampung seniman jak Gases nu mayah tiket 5.000 apa kuda orang tu. Begitu, urin tiang adik tiang, cang ngigel dani di Art Center nak ngogel memunyi ca dadi Desak Rai, likun ca Tika bebalih cang nah. Tu tiang Bu Jero. Begitu kene tiang ajak adik tiang, nah bebalih cang meci ngigel ci ditu cepok. Sing bang adik tiang macelep ajak sapa mo. Dan tiang mayah tiket, tapi lewat belakang adik tiang, sing da ci mayah tiket, nak cangkel ngene orangnya ca di kos. Ah, tiang uluk-uluk, sing ada, sing, nak tuan sing, masuk kene go ban adine, tuan tu Desak Rai, tuan dah wangen, tuan tu sing alih tiang adik tiang ke belakang, panggil bebalih tiang di depan, biar iklan kan tiang ngigel kejap, oh. Akhirnya itulah, nah, setelah itu langsung Astungkara, Bu Jero. Terus menjalan, oh. Ada, nah. Jadi memang semua hampir seniman mengatakan yen bo ngigel di Ardha Candra, maan mamigelan mila. Betul. Oh, tapi betul, kade betul. Yang penting harus ngomong. Biar baik aja Bu Jero. Tak kata nih, oh berarti ya, ini meyakini ya kok, sangat, sangat, sangat betul. Memang biar di Ayodya bener pangkuda belum tentu masih belum tentu. Ya, kalau yang penting udah di Ardha Candra. Patut Bu Jero. Pasti. Betul. Ling ditulah langsung konyangan, nah, lah, jak langsung bo. Nah, sanggar senger begitu desakne tiang begitu likune Tika. Gitu siap. Oh. Terus mangkin almarhum Tika kan sampun ya sudah di tempatnya. Patut ling nika, panika tiang cingakne ada cang alih malu kana, cang makelo dot nu dari Desak Rai. Yen ada cing alih Desak Rai nulen lalu alih. Man mangkin sira paketane? Ah, mangkin tiang cari cewek kafe, Bu Jero. Oke. Sira aja tiang upload nelpon malu nika, tiang nyak majalan. Oh ya, STI perlu prembon yang nyeran tadi. Inggih, dados yang penting kangwang, Bu Jero, kangwang. Asik deh, rindu banget dah, Wide. Ya. Iki mangkin pandemi, ya. Napi manten kesibukannya? Kesibukan pandemi ya, maaf Bu Jero, mangkin sangat lah Bu Jero. Berdampak ya? Merosot dampaknya pandemi niki, nak ada ngorang sampai ya mi sing idang medar kenten Bu Jero nggih niki tiang, tapi astungkara wenten kari kletak-kletik wenten nak ngajak tiang maburuh tak mayasin. Nika Bu Jero. Lamun kal pertunjukan niki hampir jarang tiang ampun. Model ampun bo lebih 6 bulan tiang ten ngigel niki, jujur tiang ngomong. Ih, 6 bulan ya sing ngigel. Raga kudang tahun. Raga beduang tahun. Ih, 6 bulan sing ngigel. Nah, nika ampun berarti waktu itu model masih boleh, nak modres sama nak masakap, jujur tiang. Kula bingung tiang. Budi ya kedek ida boya, soktek nika maaf, onyang nganggo masker, orin nganggo pisil lah padane sing nyak bisa, sing dadi kone covid, covid kula ya orin tiang nah, nak ngidi tulung, di nak ngigel jepne umah cang kene nah pedalem, oh. Nak ikhlas, Bu Jero. Ya, benar, benar. Jujur, kenten, Bu Jero. Aduh, ternyata begitu perjalanannya Wide ya. Bakti, Bu Jero. Ternyata ya bisa dikatakan, ampura niki, dari yang hanya tamatan SD, tapi bisa sampai seperti ini, itu sangat luar biasa. Astungkara, Bu Jero, Petara ring dija tiang nguap niki ya. Ndak juga Petara semeton sareng sami, niki mantu dekos, mantu sareng sami, manten enten sira mana. Benar, benar. Kan enten ya, sira aja di luaran nika, rin mencing, mang acara, tapi sira mungkin, oh, dekos, dekos. Hari nika ten enten Bu Jero. Wide, boleh dong, harapan terakhir sekaligus juga pesan untuk semeton sareng sami, biar tambah semangat dan tetap ngajegin seni budaya Bali. Ya, untuk mangkin jero ya, keadaan pandemi niki ya, jangan patah semangat, semangat. Tapi dalam arti memang pertunjukan tidak ada, pertunjukan tonton, tapi ingat, lamun untuk belajar untuk désa, liku, astungkara sareng sami, semeton sareng sami, harus adik-adik kita semuanya harus belajarlah pakem. Minta tolong, pakem itu harus dipertahankan. Kalau tidak, sudah kita bawa pakem ke mana-mana bisa kita bawa. Nika manten Widé Kos jujur tiang orang. Soalnya kebanyakan melenceng dari pakem. Maaf ya, gitu kan maksudnya nanan do orang Widé Kos dua ndak. Tentang itu soalnya tiang orang ya anu jujur ya niki. Soalnya melenceng, saya lihat di media terlalu melenceng. Iya. Nah, jadi gitu. Harapan Widé Kos tuh mudah-mudahan generasi muda yang ingin terjun di seni arja, belajarlah pakem dulu. Nanti urusan raga ngelawak, ngibur dan lain sebagainya kan dadi durénan. Patut, penting pakemnya biar tidak memudar kan gitu. Ah, lamun ten raga ngajak seni, sira ngajak seni. Benar, pas banget. Tuh. Widé, ya. Suksma banget nih. Nggih. Ternyata berbagi pengalaman yang baru saya tahu bagaimana asal muasalnya Widé niki sampai akhirnya dikenal sampai saat ini. Sira uning nggih, sané ngerah Tukang Payas, ngerah Désak Rai niki dados. Nggih, Kang Yang, dia anak lengah-lengahan ja bedé, kula di lengah-lengah. Ada IG, IG? Wénten Dékos, kénten wénten. Dékos. Nggih. YouTube? YouTube tuh wénten. Facebook? Facebook Dékos masih nika, Pak. TikTok. Ah, TikTok Dékos. Diikutin ya guys ya. Nah, Widé, yang punya oleh-oleh buat Widé. Nah, ini berupa minyak Neo Nirmala Oil. Duh, suksema. Niki nggih, tolong diterima. Duh, suksema. Kucita Dewi, minyaknya ya. Niki bisa digunakan untuk meredakan hampir semua jenis penyakit dan juga bisa diminum nggih, Widé nggih. Nah, sira uning ada gejala apa, maag, asam lambung, serak, niki bisa diminum dengan minum 1 sendok makan. Aduh, ini resep luung jadi gitu, pang ngidang sehat setiap pagi. Ya, astungkara sehat terus, kita bisa kolaborasi. Patut. Kan kénten, ya. Manfaatkan waktu untuk belajar, belajar mangkin. Patut. Nanti ke depannya kita bisa tampil maksimal. Yes. Suksma banget, Widé. Suksma banget, Cipta Dewi. Suksma minyaknya. Obrolan kita kali ini mudah-mudahan bisa memotivasi kalian semuanya serta menjadi inspirasi buat generasi muda. Jangan patah semangat, tetap semangat. Dan jangan lupa kalian tonton video ini sampai akhir. Yang belum subscribe, buruan kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi sarengin Widé Kos ngalungsur mapamit. Sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Salam ore malu dah. Salam.